Daamid ja härrad, poistüdrukud, teie kõrvadesse ja silmadesse on jõudnud teine tase, see on level iga nädal podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber, nagu ikka Allan. Tšau. Ja Andri. Tervist. Te kuulate, vaatate saadet numbriga 348. Täna toob rahulik saade, sa ei olnud piisalt energiline. Kallid kuulajad, tere tulemast. Tere tulemast. Tere tulemast. Tavai, meil on hästi pikad meilid, loeme meilid ette. Allan. Sa alusta. Me küsisime eelme kord muljeid Xbox Series S-i kohta, neid tuli paar. Ja, need ei ole eriti telefoni sõbralikud meilid, aga hea küll hakkame siis kuskilt otsast pihta. No, sest mõttes ma loen neid Sonyst, see ei ole ka üldse lugemis sõbralik. Priidu siis kirjutas meile. Tere level. Natukene siis teile huvitavat lugemist Series S kogemuse kohta. Mainin ära, et olen omanud PS5 Series X ja nüüdseks olen jäänud Series S-i peale. Samuti ei ole ma hardcore gamer, vaid tavaline pereisa, kellel on aega mängida ainult õhtuti ja tihti oma uneajast. Lapsed alles väiksid ja ilmselt läheb veel aastaid enne, kui saab nendega koos mängida. Ajanappuse tõttu olengi loobunud PS5 ja Series X-ist, kuna 500 eurose konsoole kappi peal tolmukogumus näha on lihtsalt kurb. Series S aga piisavalt soodne, et ei hakka hinge kriipima, kui nädal kaks lihtsalt seisab. Samuti on kõik hea, mis Series X-il olemas, ka Series S-il. Mänge mängivad mõlemad ühtemoodi hästi ja minu silme pildi kvaliteedis erilist vahet ei näe. Muidugi on eelmise generatsiooni mängudega FPS vahe, ehk siis Series S peal jooksevad One S versioonid 30 FPS ja Series X peal jooksevad One X versioonid 60 FPS. Kõik, mis on aga optimeeritud või FPS boosti toe saanud, on mõlemil konsoolil ühtemoodi ilusad ja sujuvad. Muidugi ei tasu imesid oodata, et näiteks Psychonauts 2 jookseb 120 FPS Series S peal, siis on pilt üpris hägune, aga siiski mängitav. Sisemälu võiks muidugi suurem olla kui 360 gigabaiti, aga selle probleemi lahendab ära väline SSD kalkriips HDD. Siian ei ole mälu minul probleemiks olnud ning saab mängitud ka suuremat 80 plus gigabaiti mängud. Kunagi ei ole ära unustanud mängida. Mis asja? Loe edasi. Kas ma lugesin midagi? Ei, see oli minu suvaline kommentaar list vahel. Aha, okei. Okay. Kuule, saab aru. Loela. Välise ketta pealt kahjuks Series optimeeritud mänge ei saa mängida, aga liigutamine sise välismälu vahel on üpris kiire ning samal ajal saab mängida muid mänge. Mainin ära ka, et Quick Resume töötab ka välise ketta pealt olevate mängudega ideaalselt. Vahel olen tähele pannud, et kui mõnda uuendust mängu alla tõmbad või sise välisketta vahel mänge liigutad, siis dashboardi UI ja mängu vaheline liikumine on uimane. Lisaks soovitan Series S konsooliga kohe võtta ka Game Pass, siis on mänge ja avastamisrõõmu ohtralt. Viimane hea kogemus oli mänguga The Forgotten City, mis tundus esialgu odava rämpsuna. See oli muidugi jutumärkides, kuid lõpuks mängisin seda varajaste hommikutundideni. Kui sõnate 4K ja 120 FPS kuulmine erektsiooni ei tekita, siis on Xbox Series S kindla peale minek. Eriti siis, kui õnnestub saada soodne pakkumine nagu mul. Minul läks Series S koos punase lisapuldiga maksma 316 eurot ja tellisin selle otsa Saksa Microsofti poest. Muideks Series S töötab veel vaiksemalt kui Series X. Kõike head ja jätkake samas vaimus Priidu. Aitäh. Väga hea. Pikk mahukas meil oli. Allanile väga meeldis. Tahaks öelda selle peale, et kui tahab pisara silma see, et sa need 500 euros konsooli nädal kaks kasutama toonorgas seismas, siis mis veel siis peaks tekkima tunne, kui see on nagu 5000 eurone lauarvuti, millega sa mingi paar nädalat mänginud ei ole, et nagu 10 korda rohkem tahaks nutta. Lihtsalt tood ämbri. Sa võid tööd sellega? Sa võid tööd ka muud asjadega teha. Telefoniga? Näiteks.
5-tunnine arvuti, siis lihtsalt raiskad elektrit sellega. Kus juures on küll niimoodi, jah. Excel on lahti ja siis sul see graafikakaart ulgab seal taga, sööb täiega. Eriti tuus on see, kui sa ostad 5-tunnis arvuti ja siis vaatad YouTube eventselt. Oi, see on eriti mahe. Aga sa vaatad seda 8K-s. Sul eeldused, monitor. Eeldused, et sul on üldse ekraan, mis näitab seda. Ei, sa saad ju määrata ikkagist video 8K peale, aga sul monitoriks on ikka 1080p, 144Hz. Okei, hästi. Aga mis puudutab seda konsoolide, seda 4K 120Hz, siis ma ei ole nagu ise oma tuttavate seast täheldanud, et jah, sa ostad omale selle konsooli, mille see võimekus on, aga tihti see ei tee seda teleke investeeringut, et sa saaksid seda 4K 120Hz seal kätte. Mm-hmm. Et sellisel juhul ma tunnen küll, et ikkagi see Series X peab nagu väga teadlikule kliendile suunatud olema, mida tegelikult tänapäeval vist ei ole väga. No, me ei oleme. No reaalselt ma enne Series X isegi tegingi investeeringu spetsium selle jaoks, et oleks see 4K 120Hz ja siis Dolby Vision ja võtnud veel seal. Mm-hmm. Et see on nagu kõik see asjad, mis seal on. Jah. Et see on nagu see asi, mis minu mõelest tihti lugu ära unustatakse konsooli puhul. Et no, miks sa valid ühte või teist? Jah, ütleme niimoodi, et isiklikult, no ma ütlen, et selles suhtes on varasemalt ka öelnud, et kui poleks mul nagu plaadi peal mänge olnud, siis ma oleks kohe kindlasti Series S ostnud, pigem võtab vähem ruumi. Ja mõtle, kui palju sul teleka raha alles oleks jäänud. Ma ei maksnud Series X eest ka väga palju. Okei, siis küll. Okei, okay, siis kõesti. 500 eurot maksin, nii nagu ta hind oli määratud. Jaa. Priiduga nõus, et Series S on väga hea Game Passi konsool ja Forgotten City on mul ka nagu mingi pikka aega juba kõva kettel seisnud. Ma ei ole lihtsalt jõudnud selle mänguni, aga ma olen kuulnud häid asju. Pidavad olema siis kunagine Skyrimi mood, millest tehti eraldi mäng. Vaatasin arvuti peal seda, aga kuidagi need pildid ei kõnetanud üldse. Liiga nagu dialoogi põhised pildid olid seda näidetaks toodud. Aga see mäng. Ja see on mul ka silma ajand. Ma kogu aeg mõtlen, et see samamoodi näeb siuke indie ramps välja või. Jutumärkides. Liigume edasi. Meil on veel üks Series S-i muljetus. Andri. Ma tahtsin küsida, kes see kirja autor on. Robert Kennett. Robert Kennett ütleb, terele veel. Aasta tagasi sai soetatud Xbox Series S. Kohe, kui nägin, et tulemas on Next Gen konsoolid, siis valik oli ilmselge. Mostan endale uue Xboxi, sest Forza. Ei hakkanudki väga pikalt mõtlema ja otsustasin Xbox Series S-i kasuks. Kuna ma pole füüsilisi mänge juba aastaid ostnud, siis plaadilugeja puudumine ei olnud probleemiks. Pärast küll mõtlesin, et äkki oleks võinud ikkagi Series X-i osta, aga rahustasin end maha sellega, et ka Series S on jätkuvalt Next Gen konsool. Üleminek tavalise Xbox One pealt Series S-i peale oli vägagi positiivne. Minu jaoks üks suur pluss oli FPS Boost, sain lõpuks Forza Horizon 4 mängida 60 FPS-i. Mäng tundus nagu uus, kuigi olin seda juba pikalt mänginud. Peale Forza proovisin ka Cyberpunki, mäng töötas Series S-i peal üllatavalt hästi. Mõned bugid küll olid, aga mitte midagi hullu. Mängida sai ikka. Kui valikus on performance või quality, siis ikka valin performance, sest 30 FPS ei keri. Märkasin Horizon 5 puhul, et fotomoodi kasutades jäävad osad varjud veits sakilised, aga ei ole hullu midagi. Aga muidu kui pilti teha, siis näeb välja nagu filmis. Lisasin ka ühe pildi siia. Lisan selle pildi ekraanile nüüd. Wow, milline ilus pilt! Üks suurimad pettumus oli Watch Dogs Legion. Huvitav küll miks. Ostsin selle, kuna eelmised osad mulle väga meeldisid. Teine osa küll rohkem, sest see ajendas mind ostma järgmist. Kui mängu tööle panin, sain aru, et see on 30 FPS, siis pettumus oli suur. 60 FPS võiks Next Gen konsooli peal olla ikka standardiks. Kuigi jah, eks neid optimiseeritud mänge veel tuleb. Võibolla on asi muutunud, kuna pole seda ostmise saadik uuesti mänginud. Ma arvan, et see jääga milleski ilma, sest see on halb mäng. Veel üks asi, mis Series S-i puhul ei meeldi, nüüd on pisike 500 gigabattine gigane ketas, milles kasutatavat ruumi on kõiges 360 giga.
olen mahutanud maksimum 4 mängu sinna ketta peale, 2 Forsat, Cyberpunk ja Legion, mis ei ole just kõige väiksemad mängud, ja kui tuli Horizon 5, siis pidin ühest mängust loobuma, ja nii-öelda tolmu kogunud Legion sai uninstalli. Ja no 250 euro eest ma lisamälu küll ostma ei hakka, kuigi vaatasin, et saaks hetkel isegi 200 euroga selle kätte. Aga üldiselt olen Series S-iga väga rahul, kuna mängin selle peal põhiliselt Forzat, vahest ka midagi muud, mida mu arvuti ei suuda välja jooksutada. Lisaks siia lõppu ühe küsimuse, kuna jõulud ei ole enam kaugel, siis mis on teie lemmik või oodatud jõuluevent mõnes mängus? Minu enda lemmik on, lemmikevent on näiteks World of Tanks Holiday Ops. PS, te võiks kas või vägisi Mr. Big Shot üle laske tagasi saatesse tuua. PPS, ma peaks lõpetama mängude ostmise, sest eelmised osad... Ma peaks lõpetama mängude ostmise, sest eelmised kaldkriips eelmine osa oli hea. Jätkake ikka samas vahimus, kõike head ja palju edu teile. Aitäh sulle. Aitäh. Väga, väga lahe. Küsimuse vastus tõenäoliselt Hitman. Kui Hitman 3 peaks ka nüüd see... jõulu see mood jõudma. Mis mängudes üldse nüüd jõulumoodi tuleb? Overwatchis on see mingi klassikaline, see on see kuridi lumepalli mingi huinja. See oli päris lõbus. GTA Online'is on lumi alati maas. Ma installisin lihtsalt sellepärast, no mitte ainult sellepärast, aga ma lihtsalt installisin Miles Morales uuesti, sest seal on ka lumine New York ja sa saad endale päkapiku mintsi päev on, siis on nagu selline jõulufiil. Animal Crossingus ja sa saad kinke viia ja värki. Siuke tore. Isegi rohkem ei tea, mul praegu ei tule endal küll peale Overwatch ja Animal Crossingu midagi ette. Põhimõtteliselt saad läbi moodid erinevad mängude sisse seda jõulumeel olu tekitada ala Eurotruck Simulatori lumi maha ja mingit siuksid asju. Aga siukest spetsialiseeritud jõulude mängu mul nagu varasemalt ma mäletan, et ma kõige rohkem võitsin silma peal sellel, aga praegu mul ei tule, noh, põhimõtteliselt peale GTA ei tulegi mitte midagi rohkem meelde. Jah. Jah. Siis pead lihtsalt, mine sinna, kus on lumi sellistesse mängudes. Eks siis õue. Põhimõtteliselt, jah. Natukene tagasi tulles kirja juurde, siis Watch Dogs Legion on vahepeal saanud ja patchi, kus ta jookseb 60 FPS-i ka Xbox Series S-i peal. Oho. Et kui kunagi tekib tahtmine see tagasi kette peale panna, kui on ruumi nii palju, siis tea, võib IGS proovida. Anyhow, üks meil on veel. Viimane meil, nagu ikka Andrese poolt, tere level. Tekkis veel üks küsimus Battlefieldi koha pealt. Nagu aru sain su jutust enn, siis sa mängisid mõned lahingud erinevatel kaartidel, aga ei näinud ühtegi tormega muud sündmust. Kas siis uues Battlefieldis ei ole enam kaardipõhised muutused mängu sisse skriptitud? Võrdlen siin kohal endiselt Battlefield 4, kus kaardisisesed muutused toimusid alati kindlal hetkel, mille aluseks oli mängu skoor ja aeg. Pole õrnäemugi, mina ega ta see näinud. Võibolla siis ei ole. Mängisin selle... Kuu seis oli vale ja mängisin selle kaardi peal, mis oli beetas. See oli vabse mõtetu. Jah. Seal ma ei näinud ühtegi tornaalatega mitte midagi muud. Ja siis mingis linnas pilvelõhkujate vahel seal ka ei märganud midagi. Kas minu mõnest viienda siis oli ka niimoodi, et need muudatused toimusid siis, kui vahe oli piisavalt suur? Eks siis, et alla näiteks üks tiim jääb väga maha punktidega, et siis nagu toimub see nihestatus, mis siis tegelikult peaks selle maha jäänud punktide hulgale mingisugust eelistandma. Ma ei usu, või õigemini ma ei näe, et suvaline tornaado annaks kaotajatele mingit eelist. Seda kindlasti on. Kas sa oled nii halb mänge, siis sa jooksed sinna tornaadusse sisse ja lendad nahku. Ühesõnaga ei tea, jääme vastuse võlgu. Aga nüüd natuke teemadest, mis jäid saates kõrva. Kõigepealt räägiks paari sõnaga viimasest PlayStationi skandaalist. Kahju, et meie seas on endiselt liiga palju mehi, kes alavääristavad naisi. Aga selle kõige valguses, mis viimased aastad on välja tulnud, sulgudes videomängutööstuses, mees, sportlaste teemal, filmimaailmas ja nii edasi, on mul tekkinud küsimus. Kas kõik on ikka nii nagu räägitakse? Kui palju neid ahistamisi / diskrimineerimise on reaalselt ka ära tõendatud ja kas kõik on ikka nii nagu kannatanud väidavad? Vähemalt siin kohal tahaks loota, et päris iga lugu, mis on uudistesse jõudnud, ei ole päris tõene ja mõni on ehk ikka kellegi isiklik kättemaks
kellegile. Kui see nii ei ole, siis me elame ikka väga perses ühiskonnas ja sellest on kahju ning samaaegselt on mul häbi olla mees sellises ühiskonnas, kus mehed ei austa naisi. Mul on suhteliselt kindel, et me elame väga perses ühiskonnas. Ja ma olen suhteliselt kindel, et need lugusi on kordades rohkem, kui need ajakirjanduseni jõudnud on. See raudselt on mingi protsent sellepärast, et vahet ei ole, mis soos oled, eksisteerib inimesi, kes on persevestid ja mingi protsent, pisike protsent on raudselt mingid sellised lood, mis on väärad või ülepaisutatud, aga suuremast osast ikka tasub uskuda küll. Ja selles mõttes, et sa võid skeptiline olla, aga mitte ühesõnaga mitte ära muutu selliseks inimeseks nagu tavaliselt Eesti meediaväljaannete Facebooki kommentaariumis inimesed on, et miks ta siin väidab, ma ju Instagramist vaatasin, neil on kõik ilus. Aga seal on ka see, et tegemist on valdkonnaga, mida tihti lugu ongi väga raske ära tõendada, kus siis on nii-öelda see lause vastu aine. Ehk siis, et keda sa siis usud, kas usud seda, kes on nagu võimupositsioonil või seda, kes on alluva positsioonil ja tihti lugu, mida mina olen ise näinud, on see, et kui inimesel anda võim, siis on tõenäosus, et ta hakkab seda võimu ära kasutama. Sest et inimesed on tropid. Ja. Liigume edasi. Cyberpunk parimaks mänguks tulevikus küsimärk. No oleme ikka ausad, et see mäng saaks üheks parimaks mänguks, peaksid nad ikka midagi väga uut sinna lisama. See rong on läinud. Isegi kui nad teevad selle mängu kunagi kauges tulevikus korda, ei suuda nad muuta seda, mis oli see mäng alguses. Internet mäletab liiga hästi, tõsi. Ise ma tegin selle mängu suht koht läbi loetu töödega. Muidu mäng meeldis ja lugu oli lahe. Aga kõik need graafilised vead ja kokku jooksmised ja nii edasi olid ikka parajad tüütused. Mis tegelikult asja juures kõige iroonilisem on see, et ma pidasin kõiki neid vigu enda arvutist tulenevalt. Mõtlesin, et ju siis 1060 kaardiga sülearvuti on liiga lahja, 1060, mina ei tea, kuidas see kõrdi fucking 1060 kaardiga sülearvuti on liiga lahja, aga kuna lugu tundus põnev, siis üritasin selle ikkagi kuidagi läbi mängida. Alles hiljem, kui mäng läbi oli ja tekkis aega internetis surfata, sain teada, et viga polnud minu arvutis, vaid mängus, mis oli väga-väga katki. See on päris hea siuke avastamine. Nii piirduski minu mängu kogemus ainult story läbimisega. Isegi nüüd, kui oma on 30-70 kaarti ja veel kastis, siis ikkagi kutsu see mäng oma vigade rohkusest tulenevalt tagasi. Kahju, et nad hea ja ilusa mängu on suutnud minu jaoks metsa keerata. Selle ilus unistuse peale, et mäng tulevikus on kõrgelt hinnatud, soovitaks neil lihtsalt mäng korda teha ja lasta seal vaikselt edasi elada, teha proovi millegi uuega, et mängijate usaldus tagasi võita. Lihtsalt nad on enda valede ja pläkerdamistega selle asja veel rohkem põhja viinud. Seda muidugi minu silmis kindlasti on inimese palju, kes arvavad teisiti, aga mina pigem mängin midagi töötavad, näiteks Red Dead Online. Selles mõttes, et neil on nagu raske cyberpunki vaibal ka pühkida sellepärast, et see on väga oluline osa CD Projekt Redi tuleviku plaanidest. Nad on ju seda kuridi brändi enne seda ju, kui mäng ilmus, on nad seda brändi ehitanud päris korralikult ja nüüd tuleb mingid animed tulevad ja teised osad ja kõik siuke värk seega suhteliselt peetis. Aga nad on selle brändi ehitamisega tegelikult väga-väga hästi hakkama saanud ja minu mõelest see bränd on juba nii nagu mängust eraldi seisev, et see, et see mäng kehv on, ei mängi enam nagu see brändi puhul niivõrd palju rolli, sest see bränd näeb lahe välja see kogu see stiil või see nagu emotsioon, mida nad on suudnud sellega nagu kaasa panna, see nagu töötab väga-väga hästi. Ja mis rääkida siis sellest, et kuidas see mäng võiks maailma parimaks saada, siis minu mõelest ainus võimalus, kuidas nad seda nii-öelda paska heastada saavad on teha väga hea mitmikmäng. Ja eks näis. Ma ei tea. Vaatab, ega meil muud midagi üle ei jää, kui lihtsalt silm peal hoida. Aga võttes arves, kuivõrd vähe lastakse sel teeval vaibuda, siis tõenäoliselt ei ole silma peal hoidmine keeruline. Kohe varsti saab aasta aega täis mängust. Palju õnne. Kas juba ei ole 10. november. 10. detsember. 1. detsember, vandust. Ehk siis paari päeva pärast. Kõigevalt loodan, et Ragnar on tagasi, on järgmise seksiooni nimi, kahjuks ei ole, seega me jätame selle küsimuse mõneks teiseks korraks. Lisaks ütleb Andres, et jaasten, mina olen see psühhopaat, kes pakib asju lahti vaikuses. Väga veidr.
Muidu saade oli küll kahjuks natuke lühike, aga sellegi poles tore ja sisu rohke. Hea töö, tugevat tervist, Andres. Aitäh! Aitäh! Aitäh kõikidele, kes meili kirjutasid, see oli väga tore näha niivõrd palju meile korraga. Vist polegi varem juhtunud sellest asja selles mailboxis. Tus. Jah, põhimõtteliselt sellega võib kommentaaride reoone alla tõmmata. Kes meil Discordis oli? Discordis oli mingi arutelu Forza üle, aga see muutus kohe kiirelt selliseks üleüldiseks. Ja mitte läpuks, aga lihtsalt selliseks omavaheliseks aruteluks. Uh-huh. Tonisium vist tegi selle otsa lahte, kui ta ütles, et ta ei saa enam teatud raskusastmega hakkama. Ja sellega ma olen ka tähele pannud seda, et seal on mingisugused probleemid, meil läks teleka pilt ära. Ei, ta tuleb kohe tagasi. Okei. Okay. Jah. Anyhow, räägime videomängudest. Andri, mis sa mängid nüüd? Ühel üksikul õhtul veedates aega ise enda ja oma mälestustega sellisest aasta alguses ilmunud mängus nagu Valheim, ma otsustasin selle mängu uuesti ette võtta ja näha, mis seal siis vahepeal muutunud on. kas see oli siis, kui sa hakkama ei saanud teatud põhjustel? Jah. Aga ei, selles mõttes, et Valheim, ma tahtsin lihtsalt korraks nagu taas kogeda seda emotsiooni, mida ta mul aasta alguses pakkus ja ma saan siia öelda, et Valheim on tegelikult reegelt hea mäng. Mm-hmm. Ja sinna on seda sisu vähemalt näiliselt on nii palju juurde tulnud vahepeal, eks siis, et kui ma selle mängu käima panin, siis ta viskas mulle mingisugused 4-5 minutit üleval vasakusse nurka neid erinevaid asju, mis siis sinna vahepeal nagu tekkinud on, et ala, mis nagu retsepti ma saan teha, mingit juksid asju. Mm-hmm. Ja siis mu maja juurde tuli kohe üks must pares, kes siis tahtis mind õpetama jälle hakata, aga ma saatsin ta väga pikalt metsa, sest et ma tahtsin lihtsalt mängida. Ja siis ma läksin ja tapsin hunte ja sain surma ja pääsin asju ja see mõttes on nagu, ma ootan hetke, millal me saaks seda mingi suurema seltskonnaga uuesti mängima hakata, et ma tean, et need bioomid ja asjad, mis seal vahepeal puud olid, mm-hmm. et neid ei ole veel sisu saanud, aga ma tunnen, et nad teevad tööd sellega ja ma ikkagi arvan, et Valheim on üks 2021 aasta kõige paremaid mänge. No ta oli üllat küll alguses, aasta alguses ei pidevalt kirjutatud sellest, kuidas kogu aeg tuleb neid inimesi juurde sinna. Valheimi ma arvan, et kõige suurem probleem mänguna on see, et ta oli alguses kohe nii populaarne. Et see nagu tagas selle, et sul on nagu mingisugune kriitiline mass lendab sinna peale, aga mitte kriitiline, palju mingi 8-9 miljonit oli lõpuks on. Mm-hmm. Et see mass on lihtsalt nii meeletu, kes tegelikuses ootasid sellest ilmselt mingisugust 200-250 tunnist kogemust, aga esialgu selles mängus oli, ma arvan, siuke 60 tundi seda. Aga mis see mängu hind oli, 10 eurot? 16 oli sinna alla 20 vist, jah. Et nagu 16 euriest 60 tundi sisu saada, ma arvan, isegi rohkem kui küll. See on isegi väga hea tulemus. Teine kord sa maksad 60 euri ja saad 5 tundi kogemust. Täpselt. Augustikuu seisuga on seda müütud 7,9 miljonit koopiat. Ma eeldan, et see on nüüd 8 vähemalt. Hüva taevas. Kümardame 8. 8 miljonit, pole paha. Arvestas seda, kui väikse hulga inimeste poolt see tehtud on, siis ma arvan, et see on igati edukas tulemus ja ma väga-väga soovitan seda mängu, kui see kellelgi peaks veel mängimata olema. Mm-hmm. Ja soe soovitus on see, et mängi seda kellegagi koos, mida rohkem seda uhkem. Mm-hmm. Tõenäoliselt. Aga siis seoses aastalõppu saatega ma võtsin ette sellise mängu nagu Skate City, mis on siis ma isegi ütleks tegelikult spirituaalne järg Olli-Ollile, sest et ta on nagu väga-väga Olli-Olli vaibiga, aga sellise vahega, et kuidagi Olli-Olli oli nagu multikallikum. Mm-hmm. Ja Skate City tahab siuke nagu tõsiselt võetavam mäng olla ja väga-väga mõnus, mulle nagu meeldib see, et ta on tahab tunduvalt raskem olla kui kõik muud siuksed rulamängud, mida me mänginud olema. Ta oli päris keeruline. Me ise tegelikult tuli meelde nädala, et seal Apple Arcade'is proovisin ära selle. Ja Apple Arcade? Ja,
Ja see kahe nii-öelda toikaga skeitimine on niisugune päris keeruline, et sa pead kõiki asju nagu analoogstikkidega tegema. Mm-hmm. Aga see ongi põhimõtteliselt kõikide see skeit ja olli ja kõik neid ju töötu saa põhimõttel. Pole mänginud neid. Okei. Okay. No siis ta selles mõttes ta nagu, kui sa tuledki Tony Hawk'i pealt, mm-hmm. siis ta ongi nagu täiesti teissuguse lähenemisega, aga see minu mõelest teebki selle rulatriki tegemise nagu nii saavutuste rohkeks või? Mm-hmm. Et kui sa nagu päriselt teed selle õige asja õigel hetkel ära, sest et ta on nagu nii palju keerulisem, siis sa päriselt sa tunned, et sa oledki nagu osa sellest mängust. Et selles mõttes ta on hästi, hästi mõnus. Mm-hmm. Ja siis üks õhtu mängisime Devour, mis on siis 3-eurine Steam'i õudukas. Hästi stamp lahendusega tehtud mäng. Et sa saad nagu aru sellest, et sul ongi põhimõtteliselt nagu mingisugused tasut elementid võetud umbes ja need nagu lükatud kokku ja seda 3-eurine silt pannud juurde, mis teoorias kõlab väga-väga halvasti, aga ta suudab nagu nii mingisugustele psühholoogilistele algosakestele vajutada, mm-hmm. eks siis, et ta nagu päriselt on õudne ja ta tegelikusest on nagu, seal oli vist 3 või 4 erinevat mäppi, kus sa siis pead 10 erinevat nii-öelda, või 10 ülesannet täitma, siis läbi nende ülesannete see koll või see kummitus, kes siis selles keskkonnas on, muutub iga kord nagu järjest hooksamaks ja lahen. Me mängisime seda 2 kesti, aga ma sain aru, et selle jaoks, et nendes maailmates edukas olla, sa kindlasti peaksid seda 4 kesti mängima ja neid mäppe nagu läbi ja lõhki teadma, et siis on nagu võimalik nendele pahast vaimust hõivatud tegelastele siis ära teha. Alla mingid lihtsalt ülesanded, pead püüdma maja peal kitsi kinni ja siis need viima õue ja siis neil kõri lõikama läbi ja siis nad nii-öelda ära peristama mingisugusesse tulle kuhugi. Ja. Siis nüüd oleme üks politseinikaga niimoodi teed. Okei. Sit nali. Kõlab sadistlikult. Veits küll, ja. Selged pildid. Liigume siis edasi. Mina mängisin Fortnite. See ei ole üllat. Põhjus liitne. Chapter 2 sai läbi. Oli selline suurejooneline sündmus, kus asja juhtus, ma ei olnud nagu seda viimast hooaega väga mänginud ja siis sisse logides oli huvitav aasta, et too kaart on jälle mingi kardinaalselt pekki keeratud siin, kõik oli mingid lilla ja orants ja mingi kaardi keskel oli mingi suur püramid, mille otsas oli mingi tädi ootamas ja siis kui see event tuli, siis tädi ärkas üles ja saats mingid ufod peale ja mingid koletised ja siis ühel hetkel keerati see kaart lihtsalt teist pidi ja siis teisel pool olev kaart on siis see, mis oli esimese chapter ajal aga ka muudetud. Okei. Okay. Kas siis nagu jah, et see on nagu nii-öelda see flip power siis. Jah, põhimõtteliselt flipit ära. Päris huvitav. Ja siis ka eelmine kord oli see, kui see chapter ära lõppes, et sa olid mingis mustas august kinni, siis sel korral lihtsalt vaatsid mingi päev otsa ekraani, kus su tegelane kuskil palgi peal, kes see tookeni hulpis. Kuidas need erinevad nii-öelda mingid eventid on sellesse Battle Royale mängulaid ära lahendatud. Sest seal on mingi story ka kogu sellel asjal. See on mingi ma ei ole süvenenud sellesse, sest see on niivõrd keeruliseks aetud. Aga seal on mingi organisatsioon, kes ja siin minu teadmine lõppes. Seal on mingid organisatsioonid, kes võitlevad oma ajal ja üks tahab seda kõriti seda nii-öelda mingit ajalõks ära kasutada enda tarbeks ja teine mitte päästa ennast sealt. Ja. Mingi siuke case. Aga et siis kõik need asjad nagu toimuvad siis, kui sa mängid nagu seda Battle Royale mängulaadi. Sul on mingid tegelased, kellega sa saad nagu kohtuda, kellega sa saad mingid missioone ja siis pärast menüüs saad näha lugeda vist kohta, siis seal on mingid aegajalt on nendes seasonites erinevaid selliseid missioonilaadseid asju ja kõik need questid, mis sul nagu päevasel on
või kuu või mis iganes seasoni ajal, siis need natukene annavad aimu, mis seal toimub ja, aga üldiselt ma ei tea, kus kohas see nagu põhiloor tuleb, et sa pead kuskile okay. ju siis googeldama ja siis saad aru, et aa, see on sealt pärit või midagi siukest. Okay. Selles mõttes ma ei ole nagu kunagi viitsinud nii väga süveneda, ma saan sellest üleüldisest pointist aru väga, väga pinnapealselt ja siis sellest, et seal on üks tüüp, kes on nii-öelda peategelane, aga muus osas on suhteliselt pohve. Sest see on ikkagi Fortnite. Mm-hmm. The Rock on nüüd Fortnite. Ma nägin pilti sellest, jah. Mm-hmm. Ma kohe mõtlesin, et kas sa sellepärast tahtsidki nii väga mängida, et sa saada The Rocki lahti lukustada. Ma läksin enne mängima. Ma vaatasin, et kuriti selle chapteri lõpune mingi kaks päeva, siis läheks prooviks, siis ma vaatasin, fuck, võibolla ikkagi tahaks neid season passi asju osasid, mis on nüüd siin, mis ma mõtlesin, et poogen. Sa oleks saanud rahakotti. Ei, seda ma ei viitsinud. Nii väga ma ei tahtnud, ma mingi paar teeri tegin, mingi ühe tegelase sain veel lahti või skinni, mis ma tahtsin, aga lõppu ei jõudnud, jah. Aga nüüd ma tunnen, et selle passi võiks selle lõpuni teha. Saab ämblik mehega mängida. Kas seal on mingid skillid ka selle? See, mis on vihisemine on toodud Fortnite, aga seda saab teha vist iga tegelasega. Okay. Seda mehaanikat kasutada iga saab. Ja. See on nii lahe, kuidas nad on nagu suutnud Fortnite'is juks erinevate brändide meta-universumi teha. Mhm. Ja see on veider ka sellepärast, et praegu Fortnite kaardi peal on lihtsalt üks suur seksioon, mis on, või no mitte suur, aga üks seksioon, mis on ühendatud ämlik mehele, see on see kuridi Daily Bugle ja hästi palju mingid kuridi võrke ümber ringi ja siis see on nagu tundub veid selline veider, et võibolla päris hästi ei sobi sinna. Aga no, vahetele. Aga see on nagu põhimõtteliselt, nad ju kasutavad ilmselt seda sellise ristööd, turundus eesmärkid, et selle jaoks, et ka nagu tähelepanu selle uuele ämblik mehe filmile tõmmata, siis samas nagu mäng saab tähelepanu on ja siis lõpuks vahetatakse ilmselt mingisugused tšekke kuskilt laualt ja. Ja siis lastakse see kaart jälle õhku ja siis ma ei tea, ehitatakse sinna midagi muud asemele, nagu ikka tehakse. Batcave. Aga see on pärast uus. Tänu Fortniteile ja ämblik mehele mõtlesin, et panen tööle Marvel's Avengersi, kuna sinna PlayStationi peale jõudis ju ämblik mees mingi aeg tagasi ja siis läksin proovisin seda esiteks äärmiselt keeruline on üles leida, kuidas ma seda tegelast üldse saan endale, sellepärast, et see mäng absoluutselt ei oska nagu asja nagu korralikult lahti selle, et mõttesin seal tükka noh, ma jõudsin enam vähem õigesse kohta see kuridi see Quinchet või kus see nagu see esimene suur peabaas on, et seal oli see ämlik mehikoon ja siis käisin terve selle kuridi ala läbi, no mitte üldse ei leia, lähen sinna laua juurde kus saab tegelasi vahetada, vaatan seal ei ole, sealt öeldakse, et mine sinna põhiruumi ja räägi ämblik mehega, et siis saad selle tegelase lahti, lähen sinna põhiruumi, kondan jälle kõik kohad läbi, nagu ei ole, nagu what the fuck, panen mängu kinni, teen uuesti lahti, vaatan, okei, nüüd on see põhiruum teissugune, nüüd ma kuidi leian siin akna juurest mingi ämblik võrgu ja siis see nagu vajutad mingil lupul ja siis see nagu aktiveerib selle mingi katsiini, mis teda tutvustab. Kas oli siis kõik seda lõpuks väärt või? Läksin, mängisin temaga mingi pool missiooni, see oli nii kuredi puine selles mõttes, et ta see svingimine, see vihisemine on nii aeglane ja kuredi, ja lõpkokkuvõttes peksad ikka neid täpselt samu robotid, keda sa oled peksnud kõikide teiste missioonide käigu, siis mõttes ma ei viitsi enam uninstallisin selle mängu. Kas see mäng väärib seda lillat nuppu pulli pealt? Sa mõtled siis seda? Jah. Jah. See on suht Marvel's Avengers kogemus kahjuks küll, jah. Isegi Spider-maniga. Selles mõttes, et ootasid mingi aast otsa. Sa ilmselt ossid selle spetsioom PlayStation 5 peale, et saaks Spider-maniga. Sest sulle öeldi, et PS5 peal saab Spider-maniga mängida, siis sa mõtled, et okei, see on Sony konsool, Sony nagu käes on nagu Spider-mani õigused üldpildis või noh, filmi omad ja siis nad saavad mängi ka teha, ja siis mõtled, et tavai ja siis nad panevad selle mängu oma sinna, ei, mingi suvaline kuredi täiesti lur tüüp mingi kuidagi veider näeb välja ja kõlab veider ja mängitavus on veider ja siis ma ei tea, mida nad mõtlesid aasta otsa ootada saad sellena. Vegana nad ei vist ei mõelnud tõesti.
Ja rääkides mõtlemisest, siis viimane asi, mida on proovisin, oli Big Brain Academy Brain versus Brain Nintendo Switchi peal. See on juba väljas või? See on värskelt ilmunud, jah. Sa oled kursis selle klasa. Ma olen kuulnud sellest. Ma olen silma peale pannud. No, Switch tahes tahtmata spämmib enda mingite newsfeed aegalt sellega. Ühesõnaga nuputamis mängude kogumik aeges sellised mõtteharjutused, et siin on mingi neli pilti ja vali hästi kiirelt neist piltidest, et millal on kujutud putukat ja mingid sellised stiilis, et mingid arvutusülesanded ja mingid sellised kujundite moodustamise ülesanded ja mida iganes veel, seal on lihtsalt selline ajutrenn. Ja oli sul lõpus? Ta oli täitsa okei, okay, jah. Kas su aju on treenitud? Meeletult. Kui nagu ajutreeni mängudest rääkida, siis ma pigem vist eelistaks ikkagi seda Dr. Kawashima's brain treeningut. Sest see on veits rohkem üles ehitud sellele, et sa käidki nagu igapäevaselt seal ja nagu korralikult treenidki enda aju, mitte nagu... No ma ei tea, et siin on see... Big Brain Academy on mitte millegi peale üles ehitatud, et tal ei ole sellest teemat, et tule homme jälle ja siis treenime taas, et see ongi lihtsalt nagu mingid... Teed asja ära ja päeva tehtuks. Jah, et sul ei ole nagu mingid sellist kohustust tagasi minna, et Dr. Kawashima ikka tema suur nägu ütleb, et tavai, näeme homme jälle, siis sa mõtled, et fuck, ma olen nüüd nagu lubadus annud, nüüd ma pean... Ma ei saa seda nägu ju alt vedada. Jah, ma ei saa teda alt vedada. Ta on nii lõpus ja ta on nii nagu sõbralik alati minuga. Aga Big Brain Academy on lihtsalt selline, et siin sa said selle tegevuse eest, sa said kuldmedali kahe tärnega, et proovi järgmine kord paremini ja siis mõtled, aga mul on juba nagu mingi medal seal küljes, et nahkam enam teen siin. Keegi ei ütle ka, et mu aju on mingi 46 aastas oma, et ma peaksin seda paremini treenima. Et siis see nagu suva. Kas sa tahad, et keegi sulle seda ütleks või? Jaa, Dr. Kawashima peab ütlema seda mulle. Nintendo peab mind kilt trippima. Mul on see fitness board või mis ta oli? Mul on see humiliation kink. Dr. Kawashima humiliation kink. Ei, aga Wii peal oli ju ka see fit board või mis ta oli? No see kuradi Wii fit või mis. Kas see oli ka aju või? Seega ütles sulle, et sa on 46-aastase keha või? Ei, ta ütles, jah, tähendab, ta ütles sulle, et su füüsis on 46-aastase oma. See oli äärmiselt solvav. See oli see periood, vaata, kus Nintendo oli nii pohu ja neil oli kuradi müüsid Wii'd ja DS-isid kuradi nii, et mühises, neil oli nii palju raha. Nad teadsid, et kuhu sa ikka lähed, sul on kuradi kolm konsooli kodus ja kuradi 70 mängu, nagu sa ei lähe mitte kuskile, ma võin sulle öelda, mida tahes, nagu. Lappa kotte. See ongi küsimus, et kuhu sul minna on, et ma solvan siin, me oleme selles, mis on siis mingi, mis see väljend on selliste suhete kohta? Mis on sellised väga solvavad? Mingi väljend on. Ma ei tea, mida sa silmas pead. No igal juhul üks nendest väljendites, kui kõik on nagu, ühesõnaga halb suhe, tule sealt ära, nii sa, kui ma ei saa, meil on 70 mängu koos, vaata. Toxic relationship. Jah. Jah. Aga noh, Big Brain Academy, Brain versus Brain, kes tahab nuputada, siis ma ei tea, paar õhtud saad ikka arvutada. Mis ta see arvutada. Hind on? See on hea küsimus. Kui näed tüüp sai tasuta? Jah, see vastab tõele. Nintendo saatis mulle selle mängu. Brain versus Brain. Vaatame kohe. Selle hind on ei rohkem ega vähem kui kolm mullikest, mis laevad. $29.99. Tundub palju. Isegi... Või on seal piisavalt sisu selle eest? See on nagu okei. Okay. Demo on ka saadaval, nii et ei pea põrsast kottis ostma, kes tahab proovida siis demo sa ei saa selle mängu puhul mõelda, kui et see on hind mängu eest, et see on investeering sinu ajusse. Kurat, ma arvan, et ma maksaks 35 eurtse selle teise mängu eest. Kawashima's Brain Training. See oli 35 minu mõttes. Switch. Vaatame kohe järgi, kas ma leian selle ülesse. Tahan otse Nintendolt saada seda. Ma ei taha Amazonist vaadata, kes keegi müüb seda mingi viie eurtsiga. Skalper. $200. Ostan 35-ga, müün 5-ga. Siuke skalper. Op. Ikka aastat 35-ga, mõõt 5 sotiga.
ma vaatan seda ekraani pilti ja mul tuleb Tony Hawk Pro Skater 4 meelde. Jaa, jaa. Meil oli eelmises, enne eelmise saate algust oli see, et mis osas see oli ja mis linn see on? Ei, see ei olnud eelmises saates, see oli must saade, ära spoili. 29,99 naeladest Dr. Kawashima. Ehk siis 35 eurot. Mm. Võt siis. Anyhow, need olid minu mängud, Alun. Mm. Jätkuvalt mängin Shin Megami Tensei 5. Väga hea mäng on. 59,99. Kas ma võin oma mängud juurde tagasi tulla korrast? Jaa, võid. Ma oma sünnipäeva järgsel pohmapäeval ostsin Diablo 2. Kaks tükki. Kaks tükki lausa. No elukaaslasega ka. Kaks arvutud kõrvale. Ja siis ma nüüd eile õhtul panin lõpuks käima selle. Mm-hmm. Ja mängisin. Kaua? Umbes kaks tundi mängisime seda. Diablo 2, kaks tundi. Mm-hmm. Ja täitsa tore on. Unustame selle ära, et tegelikult Blizzard Activision on kõige tropim ettevõtte maailmas, aga tegelikult see mäng. Selle aastal. Selle aastal, jah. Ja Forza on ikka see väga-väga nauditav asi, millega võtad 30 minti on aega, vaatad, mis sul veel hooajas ära teha on selle jaoks, et seda esimest autot seal kätte saada, mitte teist, sest teine on minu jaoks väga võimatu olnud. Ja kui ma olen sinna nagu mingisugused 10 tundi alla pannud, et seda teist autot seal kätte saada, siis pigem eos piirjud sellega, et võtad hooajas selle esimese auto ära. Ja mis ta on mingi 24 punkti ja mingi 60, siis mõtled, ei, mulle piisab. See on millegi pärast nad nagu kuidagi oskavad need seasonale ülesanded ka niimoodi seada, et sul osad on nagu lihtsasti tehtavad, et sa saad see 24 punkti saad sa nagu suhteliselt okeilt kätte. Mm-hmm. Ka 30 võid sa nagu okeilt kätte saada. Aga siis mingi hetke nagu need ülesanded lähevad nii võimatuks, et lihtsalt ongi, et see on mingisugune lohed netist, mis autoga, mida, kuidas, mis moodi tehakse, mis tuuniga on kõik sellised asjad. Ja siis nagu mingi türa, ma tahaks mängu mängida lihtsalt, mitte mingisugust ensokopeedit sinna kõrvale lugeda. See on hea, see kaotab peits mängu lõpu ära, kui sa pead hakkama lugema reaalselt tundide viisi seda, kuidas mingit asja ära teha. Ja. Et nagu minust Forza ei tohiks jätkuvalt selline mäng olla. Ma saaks aru, et kui kuskil Grand Turismos on mingi siuke teema või? Ja isegi kas nagu Grand Turismos, et nagu minust automängude puhul üldse ei tohiks siukest asja olla. Sest see on ikkagi nagu sõitmise ja refleksi ja mingi siukest asjade peale. Aga kui sa seal hakkad mingisugune seadeid mikromajandama ja siis mingid asju seal tegema, nagu see kõlab nagu mingisugune vanakooli tekstipõhiline rollimängna, et seal sa teed siukesed asju. Või siis nagu Diablo 2, et siis sa nagu, noh, tead, et see mäng on aastast 98, siis sa pead nagu, ei, 2000. Et siis sa nagu pead suhtuma sellesse mängu kui vanakooli mängu ja sa pead väga teadustatult tegema kõiki need asju. Aga Forza peaks olema nagu see, et lendadki pea ees sisse ja sõidad kaktuseid mahana. Mitte see, et lenda nüüd kaks päeva hiljem südaööl lenda 45 graadised nurga alt mäest alla, et saada see sildike kätte. See, aga seal ei ole 45 graadi, vaid see on 42,2 graadi. Ja siis kiirus peab olema täpselt 256 kilometrit tunnis, sest muidu sa lendad üle või selle alt läbi. No, sa mõtled seda silti, mis seal elektriliinides rikub. No näiteks jah. Või seda, mis on mingisugune sildad alle, nii kõik need asjad nagu. See oli jumala lihtne. Kaks katset ja teisel korral persega katki. Kukkusin peale lihtsalt sellele. Mõni mees lihtsalt on parem kui teine. ma ei ole ikka leinud seda kuridi elektriliini oma ennasse. Ma ükskord sõitsin mingi nende liinid alla, aga ma ei saatanud selle. Neli päeva pärast saata salvestust südaööl lausu loitsu ja sõida. Ja lenda 90 graadise nurga. Mm-hmm. 92,5. Oi Jeesus Kristus. Siis avanab sinu ees uus portaal. Rets. Oota, paneme siis selle kirjaga tegelikult. Eelmisest saatest jäi välja traditsiooniks muutunud edetabel. Pingetabel. Kus halvimast parimani paneme mängud järtsu. Kas me üritame seda teha? No proovime. Kõige sitem, Marvel's Avengers. Selles üle kohtas. ma ei tea, mis panna. Devourer järgmiseks või? Mis see oli üldse?
see on see kolmejurtsine õudukas. Ah, see. Ja mis see, mis skaalal me räägime praegu? Ei, me lihtsalt paneme tugevuse järjekorda. Uh-huh. No, Devouris 3 euri eest on sisu väga-väga palju. Ja ta tegelikult on nagu, ta rõhub selle Ma mäletan, jah, kahju, et sellest ei olnud nagu päris striimi, sellise Discordi striim, aga see oli naljakas siis, see naljakas praegu. Fasmofoobia. Pasantoobia, ta nagu vajutab selles mõttes nagu seda sama mingisugune hindi rämpsu, mingisugune õudus psühholoogilistel nuppudel, et selle jaoks, et nagu emotsioone pakkuv mäng, ta ei pea olema nagu mingi 3A-tähega. See ei ole nii sügav ededa meil. Okei, pohku, jah. Paneme järgmiseks. Paneks järgmiseks Big Brain Academy, tore mäng, aga võib-olla natukene lihtsalt liiga vähe asju. Uh-huh. Ja ma ei tea, meil on siin veel hästi palju häid mänge lihtsalt. Mängi mainit häid mänge. Mäng kvaliteet. Meil on panna veel Skate City, Valheim, Forza Horizon 5, Diablo 2, Shin Megami Tensei 5, Fortnite. Mina paneks järgmiseks siis äkki Skate City. Uh-huh. No paneme Skate City. Järgmiseks. Valheim. Ei, no tegelikult nagu Valheim on räägelt, jah. Me lihtsalt ta on nagu... Ma valiks enne Valheimi kui Fortnite. Mina et Fortnite on parem kui Valheim, vä? Ei, Valheim on parem kui Fortnite. No jah, selles mõttes, et Fortnite on nagu lapsemeelsetele ja Valheim on nagu räige täiskasvanute mäng. Selles mõttes, et... Päris poiste mäng. Et nagu mitte see, et ta ei ole nagu... See ei ole see saade, me ei hakka kõrdi süvendama seda rasvase patsiga poiss ema keldris stereotüüpi. Lihtsalt Valheim on neile, kes on Fortnite puhul juba käega löönud, et las need lapsed mängivad nagu... Oi, blinn. Tõstame siis kõrgemal Valheimi. Kõrgemal Valheimi. Paneme Shin Megami Tensei siis oma niši tõttu jälle keskele kuskele. Ilmselt küll, jah. Siis me paneme Fortnite ja siis me paneme Valheimi. No heakene küll. Me oleme kaks tükki, me oleme enamus. Ja mis siis esimene? Forza Horizon siis Diablo 2. Kum neist? Forza on ikka parem. Forza on küll, parem, jah. Forza on parem. Selge, siis ta on nii oota. Marvel's Avengers, Devour, Big Brain Academy, Brain vs. Brain. Siis oli Shin Megami Tensei 5. Skate City oli. Ei, vabandust. Skate City, Shin Megami Tensei 5, Fortnite, Valheim, Diablo 2, Forza Horizon 5. Mm-hmm. Ja selline on tänane edetabel, kes tahab teada, kas ja miks tasuks mida mängida, siis võite seda edetabelit kasutada referentsi jaoks. Näidet oma emale. Sooviksin seda mängu. Suured poisid otsustasid. Mm-hmm. Ja. Paluks mulle üks Devour. Üks... Pasantoobia. Üks pasantoob. Enne veel, kui me uudiste juurde liigume, siis YouTube'is on selline kena tore nupuke nagu join sellele. Vajutades saate toeta meie tegemisi ja juurde pääsu mustale saatele. Viimases episoodis arutame Vinni Puhhi saatus üle. Sellele nuppule on vajutanud juba Kadri, Mihkel, Heiki, jutlustaja X, Rasmus, Andres, Örü ja Rein. Aitäh teile. Aitäh. Ja aitäh Henri, kes teeb meile saatele sisukordi. Ja panen siia punkti, et enne järgmis podcasti võiks kindlasti FIFA mitmikmängu video ülesse saada. See, oota, ma panen siis sinna hiljemasse. Level1.ee, sealt võite leida erinevaid artikleid. Näiteks praegu tõenäoliselt kindlasti on üleval juba väga, väga informatiivne koondartikkel kõikidest kordadest, kui Keanu Reeves videomängudes üles astus. YouTube.com/level1.ee, sealt võite leida üsna pea juba FIFA 22 teise video.
nagu juba lubati. Ja mängud, mis kahe podcasti vahel ilmuvad 10. detsember Siberia The World Before, 14. detsember Fire Girl Hack and Splash Rescue PC peal, Siberia oli ka PC peal, ja Cleat the Snail PC peal. Ning 16. detsember The Gunk PC, Xbox One, Xbox Series X ja S, Alfred Hitchcock Vertigo PC peal, Trash Sailors PC peal ning Alien Isolation Android ja iOS 16. detsember. Aasta lõpp. On üsna siuke. See on siis ei ole hullu. Ja, ei ole hullu, sest et meil on siin nagu viimase paari kuu jooksul nii palju häid mängu tulnud, mida sa nagu nii ei ole nagu täielikult läbi jõudnud mängida, et nagu mine tea, nende just nimetatud hulgas võib leida ka üllatajaid. The Gunk on selline asi, mis on silma jäänud. Saaks räägelt Alien Isolationit mobiili peal mängima. Oo ja, pole midagi õudsemat kui pisikese ekraani pealt vaadata, kuidas tulnukast tuleb sulle näkku. Ja ära peita ennast nende kiirete pöialde liigutuste järgi. Oled bussi, siis lihtsalt karjud üle, üle kogu bussi. Või kinni kuskil lumehanges. Võt siis, aga liigume uudiste juurde. Uudistest saame rääkida sellest, kuidas PlayStation võibolla toob uuel aastal turule enda Game Passi. Nimelt Bloomberg oli see välja on, kes raporteeris, et PlayStationil on plaan tuua turule teenus, mis hetkel kasutab koodnime Spartacus ja mis oleks siis PlayStation Now ja PlayStation Plusi nii-öelda ühinemine. PlayStation Now nii-öelda see nimi branding kaoks ära, enam vähem peaks nii-öelda see plussi oma alles ja siis teenus oleks nii-öelda kolme tasemeline, ehk siis iga tase nagu maksab natuke rohkem. Esimene on siis praegune PlayStation Plus, ehk siis saad netimängu ja saad paar tasuta mängu kuus. Teine, ja Cloud Save ka ikka. Ja Cloud Save ka ja kõik need kellad ja veled, mis praegu PS Plusis on. Teine oleks siis valik PlayStation 4 ja PlayStation 5 mänge nii-öelda Game Passi laadses võtmes. Ja siis kolmas oleks demod, streamimine ja siis valik PS1, PS2, PS3 ja PSP mänge. Eks siis nad põhimõtteliselt nad ikkagi, ma saan aru, et selle eesmärk on ju hakata konkureerima Game Passiga, aga see jutu järgi nad ei teest. ja just ma mõtlengi, et nagu tegelikult nagu see Game Pass on nagu nii oluliseks osaks saanud mängu kultuuri või nagu mängu kogukonna jaoks ja see, et kui ma räägin kuskil inimestega mängudes, siis põhimõtteliselt ma võin nagu kihla vedada, et esimese 15 minuti jooks tuleb Game Pass teemaks. Et siis kas see formaat ongi see, et nagu miks sul juba ei ole seda või mis head sa sealt mängid. Et lihtsalt, et mul on nagu PlayStation nii jäädavalt hiljaks jäänud sellega. Seda kindlasti, jah. Neil on see teema ka muidugi, et see süsteem vähemalt, kui see nagu on selline, nagu väidetakse praegu siin, siis see on ülimalt keeruline ja see on täpselt samasugune nagu Nintendo on see praegu see Nintendo Switch Online Plus Expansion Pack, et viitsi nagu kuredi mingit erinevaid tiere osta, et saada natukene rohkem mänge juurde. Ja põhiline on see, Passil oletame nüüd seda, et sa oled veel tulihingeline Sony fan. Sa tahaks seda ühte seada, et kus enda vanu mänge ka järsku mängida, aga ei, sa pead hakkama maksma nüüd. Et saada mingit valikut sealt mängida. Ja just nimelt mingit valikut. Eks see oleneb ka, mis seal on. Ja see, mis nagu Microsoft tegi selle lükka ära, et sul on ka nagu arvuti peal Game Pass saadaval. Et kui me nüüd näeme, et Sony järjest hakkab oma nagu suuri mänge tooma arvuti peale, et miks nagu ei võiks need asjad seotud olla oma vahel. Seda vist ei ole nagu konkreetselt öeldud, kas nad nagu teadus, kuidas nad huvitab PC või mitte. See on nagu teemid asju, siis nad ei tee seda. Ja see vist peaks olema enam vähem kindel, et nad ei kavatse kohe esimesel päeval enda suuri mänge sinna teenusesse tuua.
mis on juba pisikene kaotus Gamepassiga konkureerimisel. Lisaks siis on see, mis ma tahtsin enne öelda, et Gamepass on ka nagu mitu tiiri on ju see Ultimate Gamepass, aga see lihtsalt ju seob Gamepassi kokku Goldiga, siis sa saad mingid DLC-d juurde, aga Gears 5 DLC-d sai mängida tänu Ultimate Gamepassile. EA Play vist on ka Ultimate Gamepassis. EA Play on ka selles kõige tavalises pakis. No siis on, siis on lihtsalt siis mingi... juba kaotatud. Ja, et see vist vara ja see liib ja see midagi siukest. Mobiilimängud tulid selle Ultimateiga kaasa. Et sa saad nagu kolme platvormi peal. Ma ei ole saanud sest mobiiliteemast. Ultimate ju andis cloud. Selle ka, et sa saad ju Xboxi kui ka PC peal mõlemad. Mõlemad, jah. Muidu on see, et sa pead eraldi ostama. Eks siis see tundub nagu kuidagi loogilisem, et sa saad mingid lisateenuseid, aga sa saad ikka üldjuhul samu mänge. Ja sa ei maksa reaalselt väga palju rohkem, sest tava Game Pass vist oli äkki mingi kümps. Kuskil sinna kõnti, ja see Ultimate kuutasu on 13. Midagi, jah. No ütleme, maks 15, et see on ka jumal okei. Okay. Arvuti peal on 7. Et noh, selles suhtes ongi see, et kui sa... No, võtad, et 15 eurtsiga sa saad kaks platformi kaetud. Sest noh, mingid mängud on ju ainult PC peal ka seal, näiteks Age of Empires 4 ja et noh, ilmselt mingid strateegiamänge veel, ma arvan, et siis see on nagu nii-öelda hind või see on nagu palju parem, kui ilmselt Sonyl hakkab see olema. Nagu mul näiteks Xbox ja konsool peaks kodus olema, loomulikult ma võtaks nagu see Ultimate, sest et lihtsalt nagu miks mitte vahepeal konsooli peal ka mängida ja siis selle arvuti peal. Aga nagu see, mida Sony teeb, ta kuidagi nagu, kas ta siis tahab rõhuda nagu sellel mingi eksklusiivsusele või mina ei tea, mis see teema peaks olema, miks nad niimoodi nagu jätkavad, sest et nagu Microsoft, see samm, mis nad alguses Gamepassiga tegid, see tundus kõigile nagu totaalne enesetap, aga praegu on ta nagu nii räigelt ära põhjendanud ennast ja kuna see nagu kogu see valdkond liigub järjest enam selle avatuse peale, siis miks sa oled see drop ja nagu hoiad kõik endale enam? Ei tea. Eks näis? Isenest mõtlen, et võibolla Sony puhul äkki töötakse siuke Humble Bundle see monthly teema äkki paremini, et sa saadki nagu mingi summa eest endale siis nii-öelda vanemaid Sony neid eksklusiivmänge endale, mitte see, et sa nagu ei rendi, vaid sa saad selle mängu endale. Äkki ma ei tea. PS Plusile mitu tieri lihtsalt. Aga ikka PS Plus on ju samamoodi, kui see pluss saab läbi, siis ei saa ju neid mänge, mis sa saanud oled selles mõttes. Et ma ei usu, et nad seda nagu jäädavalt andmist teevad, sest et ikkagi see kogu nagu meile lahutus, kui selline liigub kuutasu põhimõtte peale. Aga jah, et miks sa nagu unustad selle avatuse faktori seal kõige juures ära? Eriti arvestas olukorda, kus sa konsooli nii kuni osta ei saa, nagu, et nagu vähemalt laskes, mille arvuti peab need mänge mängida. No. Jätkates PlayStationi teematel siin siis vahepeal vallandati üks üpriski kõrgel positsioonil asuv juhtfiguur põhjus lihtnade vahele pedofiili kütile. Tegemist oli George Kakiopo, Senior Vice President of the PlayStation Network. Ja siis selline YouTube kanal nagu People vs. Preds, kes no, teeb seda kodus põlve peal tehtud Chris Hansenit, et kirjutab internetis, et on noor poiss ja siis vanad mehed ütlevad, et tule minu juurde, müraame natukene ja siis läheb mingi tüüp kaamera kukseda. Kas seal oli see nai, et tule minu juurde PlayStation 5 peal mänge mängime, siis on nagu, see on kahtlane, et PlayStation 5 peal ei ole mänge. Aga see on naljakas, see on sellepärast, et ta tuli uksele, tal oli PS5 särk seljas. Päriselt nagu. Jah, see pilt oli hea selle artikli see kõrval. Et kohe näha aru saada, millega Sony Networki mehed tegelevad. Ja, igal pool ikka leidub inimesi. Mõtlen seda, et millal nagu sinna nii see aeg jõuab, et Microsoftis ka mingid siuksed teemad hakkavad. Aga samas hetkel nagu tundub, et nemad vist nagu suhtuvad kõige karmimalt sellesse. Jaa, eks näis. See nagu, noh,
töökultuur üleüldiselt, et kas sul on see ettevõttes mäda või sul see ei ole mäda, noh. Et seal nagu, et jah, kindlasti vaadates või teades palju Microsoftis töötajaid on mingid kümneid tuhandeid, on ja, et loomulikult sa ei suuda kõikidele siukest nagu tauskontrolli asju teha, aga lihtsalt, et kui siin on kogu töökultuur nagu eelistab normaalsust, siis ma arvan, et see ka nagu peegeldub töötajate seas. Ilmselt küll, jah. See on lihtsalt suuke taustainfo, see maatsin seda YouTube'i videot, see oli mingi, ma ei tea, mingi alla 3 minuti, 50% sellest oli intro, kogu see video oligi see, et oli mingid vanad klipid on ja siis tüüp lihtsalt läheb sinna kaameraga sinna ukse taha ja siis kui see tüüp, noh, kui see PlayStationi tüüp ta nina eest ukse kinni tõmbab, mingid, noh, kommentaari ei annaga midagi, see YouTube lihtsalt karjub üle täna, et siin elab pedofiil ja mingi siukest asja. Kredit, nagu have some, ma ei tea, kredit, have some respect in your craft või midagi siukest. Aga ilmselt ta teadis, et see tõmmatakse niivõrd suure kellakülge kohe. PlayStation 5, Sony Network. Ja see, et tal särkse seljas on. Reklaami pilt. It's a pedophile console. See, not a good look. Aga no lõpuks, kuna sa seda ikkagi poest osta, ei saa. Mis see PlayStationi slogan oli? For the players. For the players. Kus kohas see It's in the Game on? EA Sports oli see, täpsemalt. Sest niisama EA oli see Challenge Everything, mingi lapse ajal ütles seda. Lapse ajal. No nii. See on juba kahtlane. Kahtlus. Juba on sus. Aga kahtlane on ka see, kuidas osad inimesed käituvad nagu värdjad, sellepärast, et siin on näide sellest, kuidas Halo Redditi foorum pandi kinni, kuna inimesed muutsid nii toksiliseks, et hakkasid arendajatele ähvardusi saatma ja inimesed toksima ja mida iganes veel, ja siis pandi Reddit kinni. Reddit on üldse siuke ebavajalik asi. Ma ei tea, ei no, minu arust nagu aegalt on ikka seal tore scrollida, aga ma olen nagu ka tähele pannud, et kuidagi jõle toksiliseks on muutunud inimesed või nagu need ootused on mingil veidral põhjusel nii kuradi kõrged, et me oleme Halot mänginud, me oleme Forzat mänginud. Ma olen mõlemas nagu selles foorumis nagu natukene uurinud on ju. Ja mingi suur osa nendest teemadest on olnud lihtsalt mingi siuke vingumine ja hala ja siis seal on hästi palju inimesi, kes ütlevad, et see on nagu literally unplayable ja nagu fix your broken mess of a game ja siis mõtlen, et kas me mängime erinevaid asju? Kas Forza Horizon 5 ei ole mitte nagu sitaks lõbus videomäng või kas nagu Halos ei ole nagu hästi lahe kõmmutada, siis inimesed räägivad sellest, et see kredi skin on mingi natukene viltu või aala mingi sellist stiilis, nagu see on andestamatu viga 1/10. See vist tuleb nagu sellest maailma hetkesest olukorrast, et me oleme lihtsalt liiga kauases koroonajamas olnud ja kui nüüd järjest hakatakse neid igal pool nagu asju jälle kinni panema, siis see ongi see kibestumus on inimeste sees nii suur ja siis otsitakse seda nagu pisikest nõela heinakuhjas, millele siis ennast nagu tühjaks pasandada. See toimus ka eelmisel nädalal kohviku ees. Ja täpselt. Et ses mõttes, et nagu praegu ainus asi, mis siin teha saab, on lihtsalt see, et ärge võtke isiklikult, et tegelikult nagu videomängud on praegu üks kõige paremaid asju maailmas üldse. Jah. Yeah. Põhimõtteliselt küll, jah. Why not indeed. No ütleme niimoodi, et vaatsin täna seda Digital Foundry analüüsi Halo Infinitis ka, seal noh, ainukene tõesti, mis siuke nagu kaks probleemi oli, mis mulle nagu endale olid ka siuke what the fuck, oli see, et animatsioonid on 30 fps, mis ei lähe üldmänguga sünki. Ja siis teiseks on see, et tegelased või noh, tegelastel langev mis teed nüüd? Timin. Tegelastele valgu või see laskuv valgus on siis nagu kuidagi vale, et sul pimedes ruumis on mingi täiesti ülevalgustatud tüüp. Nagu kus see valgus tuleb.
et siuksed asjad. Et sa näeksid ikka. Ja see animatsioonide 30 FPS, kas nagu mängija, ma saan aru, seda on näha, nagu... selles suhtes, okay. Kui sa ronid näiteks selle Master Chiefiga üle ääre, siis see animatsioon on kuidagi nagu siuke puine võrreldes sellega, kuidas sul üle on, nagu maailma reageerib. Okei. Okay. No sellest, et kui sa näiteks mängiksid ultrawide peal, siis... see, kuidas mänguarendajad ei suuda vahevideoid ultrawide peale teha, see on nagu eemale lükkav. Aga et nagu see, kas nagu 30 fps või 60 fps, no arvuti puhul ma isegi pole seda nagu kunagi tähele pandud, et see on nagu mingi nihestatus toimuks. Aga just see, et sul, nagu, sul on mängu sisese mootoriga renderdatud vaheklipid, miks sa kurat paned need mustad raamid mulle sinna, et nagu sa aru, et ma mängin teises resolutsioonis, et see nagu, ei tohiks see nagu raske olla. Ai selle, kusjuures ma algul nagu mõtlesin ka, et see nagu animatsioonide teema võibolla on natukene veits ülepaisutatud, aga siis lasi nagu sellel mingil vaheklipil joosta ja nendel mingi, mis iganes salve vahetamine ja see, et noh, üldiselt ma nagu ei pane tähele, aga seal oli kuidagi siuke väga hästi näha seda, et see on nagu see, et ma nüüd spetsiaalselt vaatan seda kätt, kuidas see liigub seal või kuidas see tegelase suu liigub, aga see oli nagu lihtsalt isegi niimoodi mööda minnes, sa nägid, et see oli siuke veits puine. Okei. Okay. Okei. Kohe lähen, Sten kuules meid. Varsti jõuame selleni. Sten magas see vahepeal. Ei, me tähelepanu oleks mõelda. Okei, tegelikult me võime sellest rääkida kohe. Ubisoft kuulutas värskelt välja sellise asja nagu Ubisoft Quartz Beta, mis on põhimõtteliselt Digits on selle täpsem nimetus, mis on Ubisofti NFT-d. Miks nad häid mänge ei tee? Nali on selles, et nad panevad need, noh, need on põhimõtteliselt, ma ei tea, mingit kuridi kostüümi elementid ja siis need on numerdatud ja siis saad neid kasutada Ghost Recon Breakpointis. Fantastilises videomängus. Jah, mida saab isegi juba Prismas 15 euro kosta. Jah. Ma saan aru, et see Ghost Recon Breakpoint on nagu siuke mäng, et seal on nagu tore mingid asju katsetada, sest et sa ei suuda sellega nagu mingi kriitilist massi vihaseks ajada, sest keegi üli ei mängi seda. Jah. Ma ei tea, kas keegi üldse mängib seda mängu, jah. See ei omagi tähtsust, vaata, sa nagu teed nagu mingi kontseptsiooni katsetust, et kuidas sa nagu, vähemalt sinu need testijad saavad seda kuskil päris mängus proovida. Ja see on nagu fuck Ubisoft. Fuck Ubisoft, jah. Liigume edasi, fuck Take Two ka, sellepärast, et Take Two kuuldavasti esitas, mis ta on siis kaubamärgi nõudu või? Mängule või õigemini Hazelighti mängustuudiole, sellepärast, et nad lasid selle aastal välja mängu nimega It Takes Two. Nii. See on nagu Take Two, It Takes Two. Ma mõtsin ka kusjuures, ma mõtsin nagu esimest korda, kui ma seda uudist kuulesin, ma mõtsin, aga miks nagu, sellele nagu mitte midagi, mis nagu oleks nendega seotud ja siis lõpuks, aaa. Seal on nagu see, et kunagi see kingi sõna tahet ära patenteerida, siis king saaga ja seal nagu tekis. Candy ja Crash Geraldi. Ja täpselt, et sees mõttes, et ma saan nagu sellest soovist aru, et kuidas nagu kaitsida midagi, aga samas kui sa tahaksid nagu, sul oleks sellest nagu nii lahe nagu mingisugune siuke turunduslik võte, et nagu mingi, tervitame nagu kahte mingi mängu või mingit siukest asja, et sa saad nagu seda mingisugune turunduslikult nagu nii palju lahedamalt ära kasutada, mis tuleks sulle nagu mingisugune brändi tuntuse mõttes nii palju rohkem kasuks, kui see, et sa lihtsalt oled nagu troppi ja mingi, et kaebame kõik kohtusse, sellepärast me saame teha seda nagu. Et nagu, et kui su advokaatidele mitte midagi nagu anda ei ole neile tööd, siis nagu lase lahti need, no. Et ära hoia need palgal, no. See ei pea ju kogu aeg mis on, et siis kui kuskil filmis on ala mingi hot dogi müüja ütleb, et Take Two hot dogs, et siis on ka kohe mingi köhi Take Two'le pappi. Asju on kolme kaupakete võtma. Ideaalses maailmas, jah. Ideaalses maailmas Take Two jaoks. See ei puhu või noh, ei pela väga. See väga ei pela. Nad on vist, sarnast asja teinud mingi ala rockstariga ja mingid asjadega veel.
Mis nad Rockstariga tegid? Rockstar Games on vaata nende all. It's also known for making claims against properties with Rockstar, Social Club, Mafia or Civilization okay. in the name. Mm-hmm. See on nagu põhimõtteliselt nagu Rocksmith ei tohi olla, sest seal on Rock sees. Ei, Rocksmith tohib, aga see mingi, ma ei tea. Mingi energiajook. Rockstar ja energiajook ja kuidas see siin, kuidas sellega läheb ja... Et me üks hetki jõuame sinna maailma, kus me nagu toodame seda sisu ja erinevaid nimetusi nii palju, kus sa siis lõpuks nagu sa ei saa asjadele nimetusi panna sellepärast, et see on ühte või teispoodi mingisuguste kaubamärkidega ära kaitstud. No. Mm-hmm. Põmst. Põmst. Põmst nii on. Karmis maailmas elama. Ega ta lihtne ei ole, jah. Praegu, kui te seda saadet vaatate, siis tõenäoliselt vist... on nii. The Game Awards toimunud, mis päev see oli? See... 9. 8. Vist oli niimoodi 9 või 10 sõltuvalt siis... ajavööndist. Eks siis täna öösel? Vist. Kui saad välja tuleb? Ilmselt. Ühesel on ka Halo on väljas, Halot me ei ole mänginud, aga The Game Awards võibolla ei ole veel toimunud, aga siin vahepeal Jeff Keighley sattus ka nii-öelda natukene kuuma vette või? Sellepärast, et... Kas ta mitte kogu aeg ei ole kuumas vees? Ei. Tema on ju see lahe poiss. Ta on jahedas vees, jah. Selge. Sellepärast, et inimesed nagu vaatsid, et kuule, aga kas ütled nagu midagi selle kohta ka, mis Activision Blizzardis toimub ja siis oli kuskil välja käidud see, et jah, et see on muidugi halb, aga meie Game Awardsil ei võta nagu konkreetset seisukohta, et meie nagu ei kommenteeris keskendume mängudele ja siis hiljem nagu Twitteris kuskil ütles, et et nagu ainuke viis, kuidas Activision nagu seotud sellega on ikkagi see, et nad on mingite mängudega nomineeritud ja siis sellega see lõpeb. Sellepärast, et inimesed meenutasid talle väga lahkelt seda aega, kui ta kunagi paar aastat tagasi Konamit avalikult kritiseeris, kui tema head sõpra, tema väga head parimad sõpra Hideo Kojimat ei lubatud tulla Game Awardsile. Ja kuigi kuskil mingil juhtival kohal, seal mingis komitees on mingi Activisioni tüüp siiamaani. Kinni makstud. Irooniline on see, tavaliselt Jeff Keighley on selline vend, kes The Game Awardsi kommenteerid ja salate kasutab sõna mina. Et ma olen teile kokku pannud suurepärase show ja nii edasi ja nii edasi. Aga selles kontekstis kasutas ta lahkelt meie. Me peame vaatama, et millise seisukoha me võtame. Me kindlasti ei kiida heaks seda, mis seal toimub. Ja siis tuleb saada ja mina. Mina. Tere tulemast minu saatesse. See mõttes, et tema roll on ju alati nagu olnud siuke mingisugune nagu meedia ja mängutööstuse kuskil vahe peal. Eks siis, et ta ei ole nagu nii väga, ta on nagu algselt ajakirjanik olnud, aga ta ei ole ju ammu enam nagu ajakirjanik, vaid ta ongi mingi kõneisek. Ta on influencer põhimõtteliselt lihtsalt ikka. Ma ütleks, et ta on lihtsalt enese imetleja. Ma seda kindlasti. Need iga show muutub aina masturbatoorsemaks. Aina seda, jah. Ja tema Twitter on ammu juba valge. Light theme on tal. Aga ta ei ole nuppu võeta seda. Igates, jah. The Game Awards. Kas teist keegi vaatab ka seda? Ei, hui viitsi, see on mingi öösel. Esiteks, otse kohe kindlasti ei viitsi. Ja siis pärast on nii kõik trailerid väljas ja uudiste portaalid on mingid spoilerid, täis nii öelda spoilerid. Spoilid reklaami ja kõik. Et võib-olla kui siis skipib või noh, käib niimoodi kiirelt läbi seal. Ma mõtlesin, kui teha, siis ma teeks mingi salvestaks, siis teeks mingi soppergati sellest, et kui palju kulub auhindadele ja kui palju reklaamidele. Millal Sten sinu saada toob Sten Awards? Sten Awards, võime järgmine kord teha.
järgmisel nädalal, järgmises saates Stennavoors 2021 erisaade. Aga siis on meil reklaame vaja. Võite Andri, kas sa teed meile kiiresti reklaamid valmis? Oleneb, kui kallid need saab maha müüdud. See on ju asi hinnasildis. Te võite jätta kommentaarides ükskõik kuhu kategooriaid, mida te tahate näha Stennavoors 2021 raames. Parim mängureklaam. Kuldne kiili on selle auhinna nimi. Või valge kiili. Valge kiili. ja, liigume edasi. Ma mõtlesin, et oleks võinud selle tegelikult panna Take Two järgi sellepärast, et Bioshock 4 on mäng, millest me siin uudiste lõpus räägime. Siin kuskil, kes see siin lekitas, Colin Moriarty siukse sai nagu Sacred Symbols video, mingi Patreon, Colin Moriarty on veits veider tüüp, aga igatahes rääkis sellised asju, et Bioshock 4 toimub 1960-ndatel Antarktikas. Miks mitte? Kõlab huvitavalt. Jah. Veeal on käidud, taevas on käidud. Ekstreemsed tingimused jäävad aina vähemaks, nii et Antarktika on päris selline huvitav koht. Ja. Ma arvan, et siis nad pigem lähevad ju jää alla. Miks mitte jää sisse? No ma mõtlen, jää sisse. Jäine linn. Siis keegi tuleb tikuga. No seal on just need mingid... Need... Aga taku. Tükkis tead küll, millega, mida... Kuskil filmides asjades on ju ka rakendatud ju seda ideed, et sul jää all on mingisugune soe õhk jäänud ja siis seal umbes nagu mingid elavad veel, mingid eelajaloolised loomad, kes tegelikult peaks muidu välja surnud olema. Ja, et selles mõttes, et see konseptsioon võiks päris põnev olla, plus 1960 aasta, et äkki veel on natsid elus seal kuskil, teevad mingid mellu. Külmune, Captain America on kuskil külmune. Kulge, see läheb juba liiga Far Cryks, ma arvan, et see oleks juba siuke Far Cry Ice Age teema, et sa satud kogemata kuskile jäämäe sisse, kus on eelajaloolised loomad ja natsid. Ja siis need eelajaloolised loomad on nende ebapanus natsid on nende eelajalooliste loomade peal. Sõidavad nendega ringi. Hitler dinosaurus otsas. No näiteks. Kurat ei, see oleks juba Wolfenstein. Ei, see oleks Iron. Mis see Iron? See film oli, no? Kus need natsid kuu peal olid ja siis see soomlaste film. Mingi Iron... Iron Sky. Äkki oli ka Iron vist Sky. Iron Sky vist oli see. Kusat, ma ei tea siia mõni seda filmi. Iron Sky, sest on kaks osa kus juures. On. Ja. On. Siit peaks vaatama. Esimest mäng nägin. Iron Sky Invasion on videomäng selle põhjal tehtud. Iron Sky The Coming Race on film, teine osa. Iron Sky Invasion. Vahi värki. Mis sellest Bioshocki filmis saanud on? Sittagi. I guess. Täpselt sama palju nagu Take Two. Sest et nagu see Netflix ja Arcane paneb küll usku sellesse, et me võime kunagi ka näha videomängudest häid filme. Ja. Kas sa oled vaatanud lõpuks ja, Arcane'i? Ja, väga. Väga vaatasin. Lausa läbi vaatasin, jah. Selles mõttes, et ma vaatasin ta suhteliselt ühe ropsuga järjest läbi ja selle seriaali osas mul ainus kriitika on see, et miks see muusika nii kommertspask seal on. Seal on mingid, minu mõelest on nagu isegi sobib siin. Seal on mingid osad seenid, kus nagu see animatsioon, kõik see emotsioon, kõik on nagu nii hea ja siis tuleb mingisugune muusika, mis üldse ei sobi sinna. Eks siis, et okei, selle Imagine Dragonsi nagu paigutusest ma saan aru, sest nad on selle League of Legendsi maailmameistri võistlustel nagu mängin ja seal ilmselt nagu tekibki see mingi sisuline seos, aga kõik muus on küll niimoodi, et nagu tundub, et mingisugused lood ja esitajad on sinna pandud lihtsalt sellepärast, et nad on kuulsad. Mitte sellepärast, et nad nagu sinna kuidagi sisuliselt sobiksid. Et see rikub ära. Kõik muu on seal nagu suurepärane. Et nagu päriselt, et kui ma ei teaks paremini, siis ma tahaks League of Legendsi mängu mängida. Aga õnneks ma tean paremini ja ma ei tee seda endale. Ei, mulle selles suhtes sobib väga tarbida League of Legendsit Arcane'ina. See on et nagu... See on väga hea ajaviitmisvorm. Et ütleme niimoodi, et noh, nüüd on kõik osad väljas, aga mina vaatasin täpselt siis, kui ta nagu tuli, et kolm osa tuli korraga välja,
et oleks mul see võimalus olnud tol hetkel, et kohe kõik osalt ära vaadata, siis ma arvan, et ma oleks nüüd kõik ühti vaadanud. Mm. Mulle meeldib selle puhul ka see, et ta on nagu ka väljaspool mänguringkonda saanud väga palju kiitja, näiteks ka Eesti kontekstis, et ma olen näinud Facebookis sellel teemal sõna võtmas inimesi, kes on seni pidanud videomänge kui väga alamklassi meelelahutuseks ja siis nemad kiidavad seda, aga mul on kahtunud tunne olnud, et nagu mis ülemklassi meelelahutus? Ei, no ülemklass ongi sõike kurvad silmad traaguspuu. Skandinaavia vaikus ühesõnaga. Jah. Et see on nagu see väärt meelelahutus. Kõrgklassi meelelahutus on see, et sa paad kuskil peldiku prillauad, paad kokat ninna ja siis käid bordellides ja oksendad hipodroomil. Ei, see on kõrgem keskklass. Jah, see on kõrgklass. Kes arvab, et nad on kõrgklass. Okay. Aga tulles tagasi Arkeini juurde, siis mul on nagu jäänud mulje, et need inimesed, kes sellest väljaspool mänguringkond on rääkinud, et võibolla ei ole saanud aru, et see on nagu mängu põhjal tehtud. Nad on lihtsalt nagu arvanud, et mingi lahe uus kontseptsioon väga lahedasti tehtud. Et mis üllatust ka videomängud võivad lahedad olla. Ei, ja selles suhtes mulle kõige rohkem meeldis see nii-öelda visuaalne osa seal. See on nagu tõsiselt hästi tehtud. Ta on räigelt läbi töötatud on see pilt just kuni sinna maale välja, et kuidas on nagu mingi miimik ja kuidas sul silmamunad liiguvad ja mingid higi ja siuksed asjad, et see on nagu see töö ja aeg, mis sinna on nagu taha pandud, see nagu peegeldub sellest välja ja seda nagu see lihtsalt nagu naud. No umbes sama teema, et näiteks kuidas mulle meeldib action filme vaadata, kus on neid päris efekte kasutatud, mitte digitaalselt. Eks see mõtlen, et et see maja nüüd lasti minu pärast õhku, et ma saaks kogeda seda. Ja siis selle filmi puhul on samamoodi, et mingid, need magamata ööd nendel animaatoritel, et see on kõik minu pärast siin, et mina saaks seda nautida. Ja mina ütlen teile, aitäh, ma väga nautisin seda. Ega ilma asjata, isegi Eestis top 10 või isegi top 3 vist vaadatavus. Jah, ta oli vahepeal isegi esimene iva. Ta vist on veidi langenud, sinna on mingid teised asjad peale tulnud. Ja siin tuleb kogu aeg uus asju peale. Seal on raske praegu Money Heist on esimene, sest uued episoodid tulid. Kuues on hetkel Arkane. Mis seal tema eespool on veel? Temast eespool on teisel kohal Lost in Space uute episoodidega, kolmandal kohal How to be Single, mingi film, neljandal on The Office ja viiendal Squid Game. Nii et pole paha. Seitsmes koht, positsioon tahtsin öelda, Constantine, Keanu Reevesi film. See tuli hiljuti sinna minu mõelest sellepärast. Office tuli ka lõpuks Eesti turule ka nähtavaks. Kaheksas Red Notice on see Rocky film. Kohutavalt halb. Peaks vaatama. Ei jää milleski ilma. No, aga siis ta on halb. Üheksas Selling Sunset, mingi sari, ja siis kümnes on Friends. Selling Sunset on need kõrgklassi kinnisvaramaakleritest, mis ma lugesin mingit arvustusi selle kohta, kuidas see nagu sul on seal üks sõike tibi, kes siis sõidab kollase Lamborghini maasturiga, müüb maailma kõige kallimaid kortereid ja maju. Ja siis nüüd neljandas hooaja teemaks on see, et ta on rase. Intrigeerib. Intriigid. Ka rikka peab rasedaks jääda. Jah. Enne kui veel, kui me täiesti vabaks selle mikri teeme. Kiirelt üks uudis, mis ilmus. Üks mänguarendaja süüdistab relvategijat Kalašnikovi, et Kalašnikov on varastanud ühe nende disaini, teinud sellest päris relva ja siis müünud selle või selle nagu relva kasutusõiguse teise mängu jaoks maha. Võt, see on metana. See on väga meta. Mis mängustud käib? Ma ei tea, mingi täiesti uus tundmatu stuudio. Okei. Ma olen selle linki saates mainitud alla. Discordi, kes tahab, see otsib selle ülesse. Kes Discordi ei taha tulla mingil veidral põhjusel, see on väga tore olla. Link on kuskil kirjelduses olemas. Siis IGN-ist võite leida selle.
Selge. Vaba mikri alla olen valinud sellise kütkestava teema nagu HD Taneli Far Cry 6 arvustus. Ja sa, kas see on nagu päris asi? Ja? Ei, selles mõttes, et ta mängis seda YouTube, siis ta on nagu viimase episoodi kirjeldusse pannud mingid plussid ja miinusid, siis ma mõtlesin, et analüüsiks seda, kuna me oleme selle mängu läbi mängu. Ma just vaatasin seda linki ja mõtlesin, et miks ma pean päriselt selle tunniajase video läbi vaatama. Ei, kindlasti mitte. Siis ma võtan kohe lahti need asjad. Nii. Imestan, et see tüüp jätkuvalt eksisteerib. No ma mõtlen nagu selles suhtes, et mitte, et ta elus on, vaid see, et ta tema YouTube'i numbrid on suhteliselt kesised vist küll üldiselt. Ilmselt paar aastat juba. Võrreldes sellega, mis ta subscriberit arv on. Ma ei ole muidugi hinnanud, kas see kui palju, kui me hakkaks võrdlema protsentuaalselt ennast temaga, siis kes peale jääks. Igatahes, ausalt peab ütlema, et igati väärt oma raha ja võin soovitada, kuid kindlasti pole täiuslik. Jutt on siis Far Cry 6-est. Ning jah, nõustun mõnega, et tiba liiga vähe erinevusi varasematest Far Cry mängudest. Õige. Aga kas mängu on vaja üldse drastiliselt muuta, et see ikka hea oleks? See on oluline küsimus. Võiks. Natukene ikka võiks ju. Panen paar plussi miinussi ja kes lugeda tahab. Plussid. Korralikult suur kaart, kus ringi seigelda kas jalgsi või siis autode, helikopterite või lennukitega ning muidugi on veel teisigi transporti võimalusi. Ja, kaart on suur. On. See vastab tõele. Väga suur. Teised transporti võimalused nagu hobused. Graafik on okei, kuid kui kõik graffa põhja keerata ray tracing peale 4K, siis osades kohtades lihtsalt võtab ahetama, nii ilus on. Ei. No, meie ei tea, me ei ole PC peal mänginud, meil ei ole võimast arutit. Aga üldiselt ega ta nagu kole ei ole. Ta on kole mäng, ta kindlasti ei ole. Aga me ei tea, kas leiab just... On ilusamaid mänge. On ilusamaid mänge, kas või nagu stiililiselt võib leida paremaid asju. Seoses selle graafilise poolega, kuna sul mäng tulebki võtta kõikide platformide peal välja ja siis sul on arvuti, mis on nagu jõudlusest nii palju üle, siis sa tegelikuses sa ei saagi väga need asju enam oma vahel võrrelda. Et noh, näiteks sama, mis on nagu Forza probleem, on ja eks siis, et sulle öeldakse, et Forza Horizon 5 ei erine graafiliselt väga Forza Horizon 4-st, aga saamata aru, et sa mängid seda põhimõtteliselt täpselt sama hardware'i peal. Et sa ei saa ju nagu sama hardware'i panna nagu midagi rohkem tegema. Et selles mõttes, et on nagu, see on hästi graafilise poole pealt, see on hästi nagu keeruline küsimus nii kui nii. Story on soliidne, kuid oleks veidi ehk parem võinud olla. Minul tekib küsimus, et miks on selline kommentaar nagu plussidel, kui sa lõpetad nagu mõtte sellega, et ei olnud nagu kõige parem. Et siis sa tahad anda tarkused ära HD Tanelile, et tee plussid, miinused ja neutraalne. Neutraalne. Et siis neutraalse alla sa paned need, kus on nagu ühes ja teises poes. Ei, no sa võid, story on soliidne panna ja siis sa võid siia nagu juurde lisada veel, et mis teeb selle story soliidseks. Aga sa võid selle nagu, et oleks võin parem olla, miinuste alla panna ja siis sinna veel, et kuidas oleks on paremini näiteks. Aga see on ka see klassikaline algaja arvustaja viga, et ta saab aru milleski, aga ta ei suuda lahti seletada, miks see nii on. Eks siis, et see film on hea, aga kui sa küsid kohe miks, siis nagu sa hakkad, ei oska vastata sellele, sest et sa ei suuda neid punkte lahti mõtestada enda jaoks. Rääkides arvustustest, see ei ole ka kindlasti mitte HD Taneli kohta, sellepärast, et siin on nagu see videoseeria on eraldiseisev sellest tekstist, aga nagu nii-öelda klassikaliste arvustuste puhul kõige naljakam iroonilis võtmes on see, kui sa paned sinna plussid ja miinust alla mingi punkti, mida sa ei ole tekstis kordagi maininud. Seda ma mäletan, mulle kirjandis mingi 8. klassis öeldi, et kokkuvõttes sa ei tohi kunagi mainida asju, millest see enne pole rääkinud, siis kirjutada antud kontekstil, see jäi mulle nagu nii tugevalt meelde. Ma mäletan, et ma kirjutasin enda mõelest nagu jumala lahed asja, siis nagu lõppuda mingi punkti ja pointi vaatad, aga seda pole kuskil maal räägitud.
Viimane pluss, tegevust on üle mõistuse palju, ma ei tea, kas see on pluss. Ja oma 30 tunni jooksul kordagi igavaks ei kiskunud ning mul veel enamus side contenti tegemata. See on ju tore. 30 tundi, Jeesus Kristus, see mäng on ikka rets. See on liiga palju. Seda mäng on liiga palju. Mul vist isegi läks rohkem. Vist ma ei mäleta. 34 tundi äkki. Mm. Aga tal on ka side contenti tegemata. Sitaks, jah. No, ma tegin... No, palju sa tegid kõrvalt asja? Ikka veits tegin. Ma tegin neid... mis need olid need... punktid, need... Need piiripunktid või? Piiripunktid. Piiripunktid me kohe jõuame. Miinused. Kõige suurem ja häirivam asi oli, et leiad mingi baasi ja sisse astudes ootab sind ees tervelt üks või kaks vaenlast. Headel kordadel 3-6. Ja arvestades, et mängu esimestel minutitel saad snaipri summutiga, mis teeb one-shotte, kui pähe lasu teed, siis muutub terve mäng ülimalt kergeks koheselt. Selles mõttes, et mitu asja? Esiteks ma ei tea, millistes baasides sa leiad üks või kaks vaenlast. Seal oli ikka rohkem neid. Nagu võibolla nendest piiripunktidest kaks minimaalselt. Aga seal oli ka tavaliselt oli kolm. Minimaalselt oli viis. Ei, seal oli mingi kolmeseid oli ka, ma arvan. Need mingid hästi pisikesed. No võibolla. Aga nii-öelda... Pikki ära ma ei teinud, aga... Ja, aga baase ma küll ühtegi kohand, kus oleks mingi üks-kaks tüüpi. Ei, seal oli ikka rohkem. Baasid on midagi muud. Lisaks, ma ei tea, kas... kui no, teeb one-shotte, kui pähe lasu teed, nagu ma ütleks, et sud kõik videomängurelvad teevad one-shotte, kui sa pähe lasu teed, sa ei ole sulle vaja selle jaoks summutega snaiperit. Eriti, kui sul on snaiper. Mm. Seda no, eriti, jah. Ja eriti veel, kui sa pähe lased. Mm-hmm. Ütlen, nagu snaipri... Päris elus sureb inimene ära. Snaipriga oma eesmärgiga ongi ju nagu one-shot relvad, et nagu, kas tuleb üllatusena või? Mm-hmm. Ei tea. Kus kuradi kohast ta selle summutega snaiper sai ja minu küsimus pigem? Ja sain ka. Kus kohast see oli? Mängu alguses kohe. Mängu alguses sai. Milline see oli? Tšuke kole. What the fuck, ma absoluutselt ei mäleta seda. Mul reaalselt mängu... ma terve mängu tegingi põhimõtteliselt kõik missioonid tegin snaipriga kuskilt kaugelt, kütsin kõik maha, jalutasin baasi, tegin selle, mis iganes seal vaja teha, oli mm-hmm. tegin ära, lahkusin sealt. Selge. Siis on hästi, et mina seda ei leidnud, mm-hmm. sellepärast, et see sundis mind natuke nüüd teistmoodi lähenema. Mm-hmm. Sa mängid nagu HD Tanel. Hmm. Ma mängisin selle mängu enne läbi kui tema. Okei, hipster. Järgmine miinus. Ma arvan, et teine suuri miinus on balancing, mis on tiba pekkis. Vaenlased teevad liiga suurt tämmi ja oma relvad vahest liiga vähe, vahest liiga palju. Seda ei aita kaas, et paljudes kohtades on mingi seadistuspunkt, kus saad oma relvi vastavalt vaenlastele ümber seadistada, kas siis nii nimetud soft rounds, armor piercing rounds või üldse tankitõrje kuulid või muu selline. Kasutasin seda putkat üks kord 30 tunni jooksul. Ilmselt okei, kui te kannate kaasas ühte relva iga situatsiooni jaoks, aga siis tekib alati probleem, et laskemoon otsas ja siis pead ikka võtma vale relva valede kuulidega. Ehk siis mõtetu balance on igale võitu mängus. Sa saad ju tegelikult relva vahetada ükskõik millisel hetkel. Mm-hmm. Et sa ei pea isegi nagu nende nelja vahel valima, sul on nagu absoluutselt kõik relvad, mille sa lahti oled lukustanud, on sul lihtsalt menüüs nupuvajutuse kaugusel. Jaa, aga seal, okay, mitme nupuvajutuse. Seal ongi see teema, et menüüs igale sobramine. Relvale sa pead panema vastavad kuulid ka peale, et mis kuuleda või seda damage teeb. Jaa, mina lihtsalt tulistasin nii ka, kuni inimesed surma said. Mul oli, snaipril oli see armor piercing peal ja sellest piisas. Minu mõelest võiks kõigile armor piercingu peale panna ja siis sa nagu you're covered. No, jah. Lõppkokkuvõttes. Jah, põhimõtteliselt küll välja arvatud siis tankid. No jah. Läheks pidi raketi heitajad kasutama. No jah, aga ma ei tea, kes läheks tankile peale niimoodi, et oo, mu kuredi, ma snaiper on normal. Üks miinus, mis ma seal oli see, et kui sa tanki tahtsid kaaperdada, et sa ei saanud näiteks granaati sisse loopida. Et seda nagu võimalus seal ei olnud. Hmm. Et teine kord oli raketid ja raketid olid otsas, siis oleks võinud ju lähed lihtsalt tanki juurde, ronid peale, viskad granaadi sisse, that's about it. Tead, mis sa siis teed või? No. Lähed minema. Uks oli seespoolt kinni pandud. Luku või ja. Ära visatud. Jah. Liigume edasi. Vaid 4 caps lockis, 4 autot. Mida saad iga kell omale nina ette tellida, koptereid, lennukeid, hobuseid, paate või muud sellist, neid ei saa isegi kui mäng läbi tehtud, come on.
ma ei tea, kas siin on nagu mitu probleemi sellega, kui sa telliksid neid suvalisi asju suvalisse kohta nina ette. Autosid sa saad tee peale tellida ainult niikuni, aga siis sa pead spetsiifilisi kohti leidma, kus lennukiga õhku tõusta. Sa pead veekogus olema, et paata kasutada. Läheb paatis asfalti peale, kui saad tellida, siis on nagu veits imelik. Ma eeldan, et kui sa saaksid, siis see mäng läks lihtsalt katki ühel hetkel. Aga kuidas näiteks see Just Cause 3 oli lahendatud või neljas? Seal sa ju said ju praktiliselt kõiki tellid igale poole, jah? Võibolla said. Aga seal oli rohkem avatumat ruumi ka, kui riidi Far Cry's on kõik lihtsalt niimoodi üksteise otsas kinni, et sul ei ole nagu seal ruumi manööverdada minust. Et Just Cause oli ikka tunduvalt avatum. Just Cause 2 oli ikka fucking hea mäng. Jah, mina mängisin 3. Also need autod on ju nagu spetsiifilised, sa saad neid tuunid, saad neid kuridi relvi külge panna ja mida iganes, et neid on nagu mõtet tellida, kui sa mingi suvalisi parsasid tellid endale, siis ma ei tea, no, why? Mitte, et see oleks nüüd nagu väga halb miinus, on nagu why not, et kõik autosid oleks tunduvalt toredam tellida. 4 autot oli seal minu mõelest täiesti piisav. Jah, mina kasutasin ainult üht. Jah, ma kasutasin ka seda, mis alguses said. Ja. Ai, vabandust, ühe lukus sain lahtsel mingi sportauto, siis hakkasin seda kasutama. Sest ma ei saanud isegi aru, kuidas neid autosid... Ma pidid avastama neid kuskilt kaardi pealt. Kuskilt Forza 5... Põhimõtteliselt, jah, Forza 5 Barn Findid olid need. Kohati nagu lennukiga lennates, autoga sõites või helikopteriga tiireldes tahaks vahest third person vaatesse minna, aga mänge võimalda sellist innovatiivset lahendust alati first person välja arvatud, kui baasi jõuad nagu really. Baasis on mingi mõtte pärast pandud third person vaade, aga igal pool mujal keelatud, what the fuck. Väga hea punkt kus juures. Olen nõus, et see baasi third person täiesti lamp, täiesti mõtete pask. Et igal pool võiks olla esimese isiku vaates. Jah. Ma ei, noh, selles mõttes, et või siis võimalus, et sa saad ka tulistada, see on ikka first person, aga sõites tõesti nagu, miks mitte kolmandas, see nagu Cyberpunki sellise lahendatud vaata, et sõidad kolmandas isiku vaats. GTA selles uuemas versioonis oli ka viiendas vaata see, et kui sa saad FPS-is mängida, aga sa saad kolmandasse panna autos, ei vä? Seal on ju, saad ju iga kell vahetada vaadet. Ja nagu põhimõtteliselt sa saad panna nagu niimoodi ka, et see on automaatselt on tulistades üks ja siis sõites teine. Ei või? Vist on. Aga GTA on ju selles mõttes halb näide, sest et seal ju esialgu oli ju nii kui nii ainult kolmandas isiku vaade. Ja siis tehti arvuti versiooniga see esimese isiku vaade juurde. Siis tuli PS4 ja Xbox One'ile ka see. Jah. Jah. Igates Tanel hea punkt. Kohati lihtsalt uskumatult jõhkrad kaadrid, lol, mitte et ma pahandaks, aga tundusid kuidagi kohatud Far Cry mängu kohta olema. Taaskord nõus. Vaata see, kui me tegime videot ka ja siis me läksime selle alguses mingi torni kohta ja siis kuridi vend pussitas machetega tema mingi kuridi, ma ei tea, aanusesse põhimõtteliselt verd pritsis, terve ekraan oli mingid verd täis ja mingi väga brutaalne lihtsalt oli see mingi täiesti tarbetult brutaalne. Okei, okay, see sellest oli see hukkamise osa oli ju ka seal, kui see mingi kellegi venda tahati hukata kuskil tankitoru otsas poodi teda ja seal. See oli see loosa. Selles me just rääkisime videos ka, kus sul see mäng proovib hästi tõsine olla või see, kui see diktaator siin nagu räägib, et siis hästi dramaatiline, siis läheb mängu, siis on ikka mingi suune klassikaline Far Cry, et fa-fa-fa, et see siuke konseptuaalne lahkeli nende kahe erineva emotsiooni vahel. Ja mingi kloon tuleb lihtsalt vahepeal jalutab kaadrist läbi, kui sa tapad mingi 7 inimest parasju. Ja viimasena, suured seintega ümbritsetud baasid. Igas sellises baasis on auk kuskil seinas ning keegi pole valvamas sissepääse. Lol, okei, vahest on pea sissepääs või see üks või kaks vaenlast maks, aga uks kuskil 15 meetrit eemal on avatud ja kedagi pole seal. Ehk siis tulles tagasi esimese miinimise juurde, kas siis palju neid kõrjadid inimesi baasis on, kas kõik need kaks vaenlast, kes seal baasis on, valvad siis seda väravat või? The fuck? Seal oli tavaliselt üks valvur oli värava ees ja siis osad tuiesid seal baasis sees ringi. Ma ei tea.
aga selles mõttes, et kas mängu on vaja üldse drastiliselt muuta, et see ikka hea oleks, augud baaside seintes või noh, nagu viisid, kuidas baasi siseneda on eksisteerinud nagu seeri alguses peale. Uh-huh. Et selles mõttes the fuck? Ei, aga tore. Tore arvustus. Far Cry 6 ei soovita väga. Kas Tanel vist kunagi Soodukaga kirjutas ju Fortale ka tekstikujul? Ma ei tea, kirjutas tekstikujul ma. Ja seal oli niimoodi, et Fortale vaata alati pidi kunagi video kõrval pidi tekst olema. No. Mm, ja siis mäletan. Ma mäletan, et iga selle siis hinnavaatluse foorumis oli ka niimoodi. Mm. Jah. Aga ajad on nüüdseks teised. Hmm. Keda huvitab siis Far Cry 6 läbimäng HD Taneli kanalil 25 episoodi. Episood 24 pealkiri on nagu näiteks Jänki sitavedorud. Jänki on siis koha nimi. Aha. Mm-hmm. Tus. Nautige. Just. Kohtume teiega juba järgmisel nädalal. Sten Awards 2021. Olge seal. Ciao. Ciao. Ciao.